Sithathe iminyaka emininzi sisokola ngamanzi. Imfuyo ibisela ngapha ngaphansi kwentaba. Sadibana. Sawube sidibene ndaya kuye uMasenze lo. Ndawuthetha naye uba sinale ngxaki. Inkomo siphezulu kwentaba kusezantsi elidami sazalwa likhona. Laye ke ladabhuka ke apha la zezindonga amanzi bengahlali uthi ke ngoku xa kubalele zibuthisela khona apha kuba kwelo daka belikho siyavuya ingcapha sinayo into ebesingenayo ngalamanzi ingcayona ininji gqitha apha sankomo ibuthiswa kubuya ingaseli. Sithetha ukuthi ke umohluko ke ngoku ube mkhulu ngulo sendiwutshilo. Ndingumfame, ndinenkomo, ndinegusha, ndinebhokhwe. Apha siqhube ithuba elide sihlupheka apha ngedama apha liphelile, gcwele udaka. Siye sancedwa ke kakhulu wasinceda abantu abafike basikhuphela udaka apha. Kulo nyaka umohluko ube mkhulu kakhulu ezinkomeni zethu. Kazidinge kwamanzi bezisela kakuhle apha toti uba udekwa kuthwasela ihlobo amanzi egcwele ichibe kangaphele kwawona. Namhlanje ngosibone umohluko kakhulu kwasezintweni kwasekufeni kwazo kange zife njengendlela eziqhela ukufa bazidinga amanzi.